وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال. Surat berapa? 9. Atas sekali. Wa ba'du qala, kamu akan memperolehi minuman dari lautan ilmunya dan makanan dari daratan anugerahnya, merasa tenang dengan ketenangannya, serta mendapat selimut daripada belayan rahmatnya. Keutamaan ini hanya akan diperolehi oleh seorang saja daripada setiap 1,000,000 manusia yang terdiri daripada berbagai suku dan bangsa. Wahai hamba, peliharalah ketakwaanmu, peliharalah kaedah-kaedah syarak, peliharalah semangat untuk selalu melawan gejolak hawa nafsu, syaitan dan handai taulanmu yang jahat. Seorang mukmin sentiasa berperang dengan mereka, dan dalam memerangi itu, topi wajahnya sentiasa berada di atas kepalanya. Pedangnya sentiasa terhunus, dan punggung kudanya tidak akan pernah terlepas daripada tempat duduk. Ia tidur sebagaimana tidurnya satu kaum, makannya sebagaimana umumnya mereka makan. Ia mengalahkan pembicaraannya dan memilih bersikap bisu sebagai budayanya. Hanya Allah yang mampu membuat mereka berkata-kata. Takdir Allah akan membuat mereka berkata-kata. Digerakkannya organ bicara mereka di dunia. Sebagaimana Allah juga dapat membuat seluruh anggota badan manusia itu mampu berbicara kelak di hari perhitungan. Kerana Allah memberi kemampuan kepada mereka untuk berkata-kata. Sebagaimana Dia juga mampu membuat benda-benda padat, yakni jamadat, yang lain itu mampu berkata-kata. Kerana diciptakannya bagi mereka suatu alat yang membolehkan mereka berkata-kata, maka mereka mampu berkata-kata. Apabila Dia menghendaki mereka untuk melakukan sesuatu, maka Dia akan menciptakan persediaan bagi mereka untuk mencapai sesuatu itu. Dia berkehendak agar ada orang yang tampil untuk menyampaikan berita tidak gembira dan berita gembira kepada manusia dengan yang tidak terpatahkan, sehingga para nabi dan rasul itu boleh berbicara dan berhadapan dengan mereka. Apabila Allah Subhanahu wa taala mewafatkan para nabi dan rasul itu, maka dijadikannya ulama yang mampu berbicara dengan ilmu mereka. Lantas dijadikannya mereka berbicara kepada mereka dengan kata-kata yang mengandungi kemaslahatan bagi semua makhluk,
sebagai ganti atau pewaris daripada para nabi dan rasul tersebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang berbunyi, al-ulama'u warasatul anbiya. Maksudnya ulama itu adalah pewaris para nabi. Wahai kaumku, bersyukurlah kamu kepada Allah atas segala nikmat yang sudah dikurniakannya kepada kamu. Lihatlah bahawa semua nikmat itu datang daripadanya. Ingatlah firman-Nya yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma bikum min ni'matin faminallah, thumma idza massakumudh-dhurru fa ilaihi taj'arun. Maksudnya, dan apa jua nikmat yang ada pada kamu itu, maka dari Allah lah datangnya. Kemudian apabila kamu ditimpa kemudaratan, hanya kepadanya saja kamu meminta pertolongan. An-Nahli ayat 53. Di manakah syukur bagimu, wahai orang-orang yang sudah menerima nikmat-Nya? Wahai makhluk yang memandang bahawa nikmat itu berasal daripada selainnya. Suatu ketika kamu berpendapat bahawa nikmat itu datangnya daripada Allah, daripada selain Allah. Manakala pada ketika lain kamu berkeyakinan bahawa nikmat itu datang daripada hasil usahamu sendiri. Seakan-akan kamu sendiri yang menciptakan nikmat itu. Dan pandanganmu sentiasa tertuju kepada yang tidak ada padamu. Atau kepada apa yang berada di tangan orang lain. Malahan pada suatu ketika pula, kamu menggunakan nikmat yang kamu perolehi itu sebagai pendukung dirimu melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahai hamba, dalam kesunyianmu, kamu memerlukan sesuatu tindakan pencegahan. Kamu memerlukan kewarakan yang akan mengangkat kamu daripada lembah kemaksiatan dan kesalahan. Dan kamu memerlukan pengawasan yang akan mengingatkan kamu akan pandangan zat yang maha hak terhadap dirimu. Kamu adalah orang yang sangat memerlukan hal ini bersamamu di dalam khalwatmu, dan dalam masa yang sama kamu juga memerlukannya untuk memerangi hawa nafsu dan syaitan. Oi, kita sambung perbincangan kitab Fathur Rabbani oleh Syekhuna wa Mursyiduna Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Yang lalu kita sedang berbincang berkenaan dengan bagaimana kita sepatutnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu perbincangan kita. Bagaimana kita sepatutnya, bagaimana kita bagaimana kita sepatutnya merasakan, barangkali begitu yang mudah faham. Bagaimana kita sepatutnya merasakan atau bagaimana kita sepatutnya berada antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita bincangkan. Berdasarkan kepada muka surat 8 sana. Dan berdasarkan kepada paragraf-paragraf yang telah kita baca. Jadi kita berkesimpulan, kita sedang berbincang seperti kita sebutkan tadi bagaimana sepatutnya kita rasakan dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, perlu kita sombongkah? Perlu kita rasa pandaikah? Perlu kita rasa hebatkah? Nah, itu maksudnya, kan? Antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita berkesimpulan terakhir adalah kita perlu menghina diri kita. Perlu rendahkan diri kita dalam urusan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang telah kita bincangkan.
Jadi mudah-mudahan menjadi pengajaran kepada kita, menjadi pelajaran juga kepada kita, pengajaran dan pelajaran kepada kita, bahawa dalam hidup ini yang paling penting adalah ubudiyah. Ya kan? Dalam hidup kita yang paling penting adalah ubudiyah. Ubudiyah dengan maksud mencapai kehambaan yang sebenar. Selain kita sebut ubudiyah dengan maksud sempurna kehambaan. Ya kan? Jadi apabila sempurna kehambaan berarti di sana sempurna iman. Di sana sempurna Islam. Ya kan? Nah, jadi kita simpulkan sempurna kehambaan. Dan kesempurnaan kehambaan itu terletak pada kita sedar siapa diri kita dan kita sedar siapa yang menjadi Tuhan, Tuan kepada kita. Jelas ke? Nah. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan yang telah kita bincang seperti mana kita sebut tadi menjadi pengajaran dan menjadi pelajaran. Nah, malam ini kita sambung lagi. Sebelum itu boleh sebut tu ya, sebab kita oleh rasa patut kita sebut sudah. Kitab Fathur Rabbani ini konsepnya adalah berbicara dengan siapapun yang mengikutinya. Jadi seolah-olah kitab ini bercakap dengan kita. Seolah-olah begitu. Jadi kaedah pembelajarannya ialah kita anggap bahawa kitab ini sedang bercakap dengan kita, bukan bercakap dengan orang lain. Nah, orang lain siapapun yang ada, itu kita tidak peduli. Kitab ini sedang bercakap dengan kita. Begitu. Jelas ke? Okey. Kata musannif, kamu akan memperolehi minuman dari lautan ilmunya. Kamu akan memperolehi, ay mendapat. Mendapat ataupun istilah lebih bagus adalah dianugerahkan. Kamu akan memperolehi, ay dianugerahkan. Minuman majaz. Minuman majaz dari lautan ilmunya. Minuman itu majaz, kiasan. Nah, Allah Subhanahu wa taala nantinya akan menganugerahkan kita kiasannya minuman. Apa itu minuman? Ilmu pengetahuan juga. Minuman itu adalah kiasan daripada ilmu pengetahuan dari lautan ilmunya yang maha luas. Kenapa Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan ilmu kepada kita dari lautan ilmunya yang maha luas? Nah, rujuk balik kepada yang kita sebut. Apabila kita merendahkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Apabila kita merendahkan diri kita kepada Allah, tunduk kepada kekuasaannya, kepada takdir dan perbuatannya, nah itu yang kita sebutkan. Jelas kah? Nah, rujuk di sana. Nah, andainya itu berlaku kepada kita betul, sungguh, nah itu kesempurnaan ubudiyah. Ya kan? Nah, jadi kesempurnaan ubudiyah itu nantinya akan menyebabkan Allah menganugerahkan kepada kita, memperolehi ay menganugerahkan kepada kita minuman ay ilmu dari lautan ilmunya. Yang menjadi sebab itu adalah ubudiyahmu. Ya kan? Ditandai dengan hina diri, rendah diri, tunduk kepada kekuasaan Allah, tunduk kepada takdir Allah dan perbuatannya. Nah, itu tanda. Nah, apabila ini berlaku kepada kita, maka Allah akan menganugerahkan kepada kita ilmu. Nah, di sana ada beza ya. Ilmu yang kita strukturkan dengan ilmu yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sana ada beza besar. Nanti kita belajar tentang ilmu yang distrukturkan
dan ilmu yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh, ada perbezaan yang sangat besar. Kan? Sampai-sampai pemahamannya perlu kepada ilmu yang distrukturkan. Dan jika tidak, kita tidak faham. Jelaskah? Jadi kata musannif, itu yang akan dianugerahkan oleh Allah kepada kita. Kepada orang-orang yang tunduk kepada orang-orang yang rendah diri kepada Allah, tunduk kepada kekuasaan, kepada takdir dan perbuatannya. Dan itu ilmu yang distrukturkan itu yang kita sebut ilmu, kemudian sedar diri, kemudian ilmu yang distrukturkan itu maksudnya ilmu yang menjurus kepada tujuan. Ada tujuan, ada objektif yang nampak, yang dapat dilihat. Itu ilmu yang distrukturkan. Contoh ilmu tauhid adalah ilmu yang distrukturkan. Ilmu fiqh adalah ilmu yang distrukturkan. Ilmu tasawuf adalah ilmu yang distrukturkan. Ilmu apa lagi? Semua ilmu yang berlegar di kalangan manusia adalah ilmu yang distrukturkan. Betul kan? Nah, yang tidak distrukturkan itulah yang kita nak sabitkan dengan Allah menganugerahkan nanti. Cuma macam mana kita nak memahami ilmu yang Allah SWT anugerah luar daripada struktur? Nah, struktur itu yang akan memahamkan kita. Boleh faham tu? Struktur tu yang akan memahamkan kita. Struktur, ilmu yang struktur itu tadi yang akan memahamkan kita bahawa apa yang kita dapat itu adalah luar daripada ilmu yang distrukturkan. Kemudian barulah dinamakan dengan ilmu laduni lah, ilmu macam-macam lagi lah. Ada 2-3 nama yang diberikan. Boleh nampak? Okey. Kuncinya adalah kita menjadi hamba yang rendah diri kepada Allah, kepada kekuasaannya, kepada takdir dan perbuatannya. Jadi kalau kita nak sebut mudahnya, kuncinya adalah kita menjadi hamba yang tunduk kepada qada, qadar dan takdirnya. Itu dalam kaedah kitab. Kan? Dan makanan dari daratan anugerahnya. Tadi bilang minuman, ilmu. Dan makanan dari daratan anugerah. Makanan adalah hasil, makanan di sini adalah hasil daripada minuman. Hasil daripada memperolehi minuman, hasil daripada majas minuman. Nah, kalau majas minuman itu ilmu, majas makanan itu adalah hasil daripada ilmu. Betul kan? Faham ke? Hasil daripada ilmu ilmu sains. Nah, manusia pandai buat itu, ini, itu ni. Ya kan? Jadi kiasan, kita berdasarkan kepada majas, berdasarkan kepada kiasan. Nah, kiasan minuman itu ilmu, sebab terkait dengan lautan ilmunya, kemudian atafnya dan makanan dari daratan anugerahnya. Makanan itu kiasan kepada hasil daripada ilmu yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham ke? Banding ni boleh nampak? Kan? Jadi Allah bagi satu ilmu kepada kita yang strukturnya tidak ada. Apabila strukturnya tidak ada, kita tidak tahu menceritakan. Faham tak? Kita tak tahu nak beritahu orang macam mana. Kita nak cerita dekat orang tak boleh. Kan? Jadi strukturnya kita tak boleh nak cerita. So hasil daripada anugerah ilmu itu, setiap ilmu dia ada hasilnya. Hasilnya apa? Faham? Nah, mungkin hasilnya semakin mendekatkan kita dengan Allah. Ya kan? Mungkin hasilnya itu kita semakin apa? Kita sebut semakin dekat ke, ataupun makam kita semakin naik. Ya kan? Itu hasil, itu merupakan hasil-hasil daripada ilmu yang kita sebut anugerah itu tadi. Boleh faham tak? Di sana penting kita faham satu hal.
ilmu yang distruktur. Ilmu struktur ya. Boleh tulis ringkas. Ilmu struktur ini mengangkat darjat. Angkat darjat di kalangan manusia. Jadi boleh sajalah kita tambah jin dan sebagainya. Manakala ilmu anugerah yang ini mengangkat darjat kita di sisi Allah. Sama saja mengangkat darjat di sisi Allah. Konsep ni yang kita kena jelas. Okey, boleh faham? Yang ini, ilmu struktur ini, boleh jadi kita fasik, boleh jadi kita nifak, boleh jadi kita kafir. Tetap manusia angkat darjat. Betul? Kan? Ilmu struktur ini, mungkin fasik saja kita, mungkin nifak saja kita, mungkin kafir saja kita, mungkin. Tapi di sisi manusia tetap diangkat darjat. Oh, dia profesor, oh dia doktor, oh dia begitu, dia begini. Darjatnya diangkat oleh manusia, dimuliakan. Padahal mungkin dia fasik, mungkin dia kafir, mungkin segalanya. Atau dia mukmin. Nah, itu terbaik. Faham? Tapi ilmu anugerah, semua ini tak berlaku. Ilmu anugerah, semua ini tidak berlaku. Yang diangkat ataupun yang dianugerahkan dengan ilmu ataupun ilmu anugerah ini adalah orang-orang yang sempurna ubudiyah. Yang kita sebut tadi. Sempurna ubudiyah. Berarti orang yang lengkap dalam diri itu iman, Islam, ihsan secara sempurna. Jelas? Nah, siapa tak faham boleh kemukakan pertanyaan. Dan satu lagi boleh sebut tadi. Yang ini yang distrukturkan itu namanya iman, Islam, ihsan. Satu disiplin yang kita sebut ilmu dasar, ya kan? Kemudian mungkin nanti ada fizik, biologi, sains dan sebagainya. Itu kita namakan ilmu alat. Ya, itu struktur. Karena struktur itu disebut ilmu dasar. Karena struktur itu disebut ilmu alat. Nah, ada lagi yang ghair, yang tidak distrukturkan, yang kita sebut dengan nama ilmu anugerah. Yang ni Walid sebut tadi, kita tak tahu nak cerita. Kita tak tahu nak habang. Boleh faham tak? Tak tahu mau cakap. Orang tanya kita mau cakap macam mana, kita pun tidak tahu. Silakan. Iya, dia boleh jadi yang ni. Dia boleh jadi yang ni. Clear, eh? Sebab ilmu anugerah ini dalam di sisi para ulama, dia biasanya melalui tanda. Para ulama kata ditandai dengan itu, dengan ini, dengan itu, dengan ini. Jadi yang kita sebut yang boleh menyebabkan orang ni faham adalah tanda-tanda tu. Macam tu. Macam kita lah, kita pun ada juga tanda dia kan. Setiap manusia ada tanda dia. Boleh faham kan? Okey kan? Okey. Jadi Walid takut kita salah faham dari sudut penggunaan majaz. Kekurangan kita adalah kita tidak belajar ilmu mantik. Kan? Hari ini ilmu mantik tidak diajar. Nah, Walid tidak mengambil kesempatan untuk mengajar kamu orang ilmu mantik. Takut kita habis masa tentang itu. Faham tak? Okey. Merasa tenang dengan ketenangannya apabila Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita ilmu yang kita sebut ilmu anugerah, dan hasil daripada ilmu anugerah itu kita akan merasa tenang dengan ketenangannya.
Kita implikasi kan? Itu yang bilang tadi hasil. Hasil dari ilmu anugerah itu. Nah, ilmu struktur pun ada hasilnya. Nah, ilmu anugerah itu pun ada hasilnya. Maka hasilnya itu nanti merasa tenang dengan ketenangannya. Ketenangannya itu ketenangan siapa? Nya itu dari huruf besarnya itu. N, Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah itu maha tenang. Kan? Kalau manusia ini, kalau kita ini kelang kabut saja. Nah, Allah Subhanahu wa taala itu maha tenang. Maha tenang. Ini mau berbincang dari sudut apa itu terserah kita. Kan? Nah, merasa tenang dengan ketenangannya. Nah, itu adalah hasil daripada ilmu anugerah itu. Tenang lawannya berbimbang. Itu kan? Kita belajar dari teks Futhul Ghaib. Berbimbang. Nah, manusia penuh dengan berbimbang saja. Dalam tidur pun mimpi-mimpi. Mimpi pun berbimbang juga. Penuh dengan berbimbang. Esok mau makan apa, lusa mau jadi apa, nanti kalau belajar kitab, mengaji agama, mengaji pondok mau kerja apa. Nah, itu berbimbang-bimbang manusia. Berbimbang saja dia. Kan? Itu kehidupan manusia. Manusia penuh dengan berbimbang. Nah, berbimbang itu yang menyebabkan manusia tidak tenang. Antaranya kan, tidak tenang. Nanti siapa mau jadi suamiku? Kalau aku tidak pakai bedak kasih cantik-cantik sekarang. Kalau aku tidak kasih licin pipiku, nanti siapa yang mau jadi suamiku? Nah, pikir semua benda-benda yang tak patut dipikir. Nah, akhirnya bimbang saja. Makan pun tidak lalu. Tengok-tengok kurus sudah. Macam fas, kurus sudah. Makan pun tidak lalu. Tapi 2 pinggan dia makan sekali. Nah, tidakkah? Okey. Okey, jadi ketenangan lawannya adalah kebimbangan. Kan? Jadi hal ini kalau dibincangkan dalam secara akademik, kebimbangan itu stres, termasuk di dalam stres, ya kan? Nah, hari ini orang berusaha melawan stres. Kan? Walid kemarin Walid tengok ada satu seminar online, seminar menangani stres pandemik yang dilakukan yang dibuat oleh Kementerian Kesihatan dengan jabatan-jabatan psikologi universiti-universiti, termasuk universiti kita di sini, UNISYAM. Jadi Walid di antara orang yang dia akan dipanggil untuk join seminar menangani stres pandemik ini. Allahu a'lam. Jadi ringkasnya, kalau di barat mereka sedang berusaha mencari bagaimana untuk mencapai ketenangan. Nah, itu kan? Sedangkan kita belajar daripada Al-Quran, tidak ada ketenangan melainkan dengan menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita belajar itu. Ala tatma'innal qulub illa bidzikrillah. Tidak ada yang menenangkan hati. Nah, berarti tidak ada yang memberi ketenangan melainkan kita menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu muktamad pada sisi kita. Kan? Tapi di barat sana mereka mengkaji macam mana membuat ketenangan. Dia bilang ketenangan itu melancung sana, melancung sini, nah, melancung dia. Akhirnya tidak tenang juga. Kan? Ketenangan itu ialah minum arak, dia pun minum arak sampai pening, terjun bangunan. Dan berbagai-bagai lagi. Mereka tidak berjumpa dengan ketenangan. Melainkan mereka kembali kepada agama Allah, kembali kepada Islam dan sebagainya. Faham tak? Okey. Serta mendapat selimut daripada belayan rahmatnya. Nah, ini juga majas. Selimut itu juga majas, kiasan. Serta mendapat selimut. Nah, kalau selimut itu kan digunakan untuk tidur. Nah, lebih daripada tidur, sebenarnya selimut itu proteksi. Protection. Melayu cakap apa proteksi? Protection. Ha? Proteksi bahasa Indonesia apa? Ha? Oh, pandai Bapak Daniel kita. Perlindungan.
Nah itu. Serta mendapat selimut, majaznya ai perlindungan, itu kalimatnya. Daripada belayan rahmatnya. Nah sini bilang belayan, ada terjemahan bilang sentuhan. Nah itu terjemahan saja kan. Belayan kah, sentuhan kah, yang penting ialah Allah melindungi kita. Allah menjaga kita. Dalam keadaan kita penuh sedar bahawa kita tidak punya daya dan upaya, melainkan rahmat dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan kita sangat sedar bahawa kita tidak punya daya dan upaya, melainkan daya dan upaya milik Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Keutamaan ini hanya akan diperolehi oleh seorang saja. Bilang keutamaan. Apa keutamaan yang kita sebutkan tadi itu? Yang kita sebutkan itu tadi. Keutamaan ini hanya akan diperolehi oleh seorang saja daripada setiap sejuta manusia yang terdiri daripada berbagai suku dan bangsa, di mana manusia itu terdiri daripada berbagai suku dan bangsa. Nah, Walid kirakan ini juga majaz. Menurut Syekh kami ini juga majaz. Bagi menggambarkan tidak ramai. Paham tak? Nah, bukan sesuatu yang bersifat pasti. Apakah pasti dari sejuta itu cuma satu? Tidak. Kan? Jadi majaz ini menggambarkan tidak ramai orang yang keadaannya bersifat begini. Nah, menggambarkan itu. Kan? Cuma istilah yang digunakan adalah sejuta. Satu daripada sejuta. Nah, kita juga kadang-kadang bercakap begitu, bah. Satu daripada 10, satu daripada 100 dan sebagainya, kan? Nah, itu istilahnya. Jadi, gambarannya adalah sedikit daripada yang ramai akan mencapai yang kita sebutkan ini. Faham kah? Maka mudah-mudahan yang sedikit itu kita. Kan? Nah, kita pun memanjatkan harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk yang sedikit itu. Nah, hal ini tidak bertentangan dengan Nabi, dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan asar para sahabat. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada sahabat, menjawab pertanyaan, wahai Rasulullah, berikan, gambarkan kepada kami macam mana kedudukan hamba-hamba Allah yang masuk ke syurga dan hamba-hamba Allah yang masuk ke neraka. Nah, Nabi SAW bilang terus, kamu perhatikan seekor kambing yang hitam seluruhnya. Hitam semua. Nah, di sana ada satu bulu yang putih daripada seluruh yang hitam itu. Maka itulah yang putih itu masuk syurga. Sementara yang hitam itu semua masuk neraka. Atau kamu perhatikan kambing yang putih keseluruhannya. Nah, di sana ada satu bulu hitam. Maka yang satu itu gambaran masuk ke syurga, yang lainnya masuk ke neraka. Itu di antara hadis Nabi SAW. Yang pasti itu kita bilang tadi, memberi gambaran. Nah, gambarannya apa? Gambarannya sedikit yang akan, kalau berdasarkan hadis tadi, sedikit yang akan masuk ke syurga, banyak yang akan masuk ke neraka. Nah, teks kita ini pun memberi gambaran yang sama. Ya kan? Sedikit yang mencapai ini, banyaknya tidak tahu apa yang terjadi. Paham kah? Nah, mudah-mudahan yang sedikit itu kita. Para sahabat Nabi bila dengar Nabi bilang begitu, Sayyidina Umar bangun terus dia. Mudah-mudahan yang satu itu aku. Bilangnya. Dalam hadis, dalam asar-asar ini. Bangun Sa'ad bin Abi Waqqas, bangun Mu'az bin Jabal, bangun yang lain. Aku yang satu itu. Yang ini bangun aku yang satu itu. Semua bilang satu. Maka Rasulullah SAW bilang, mudah-mudahan kita semua menjadi yang satu itu. Paham tak? Nah, jadi kita pun meletakkan harapan yang serupa. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang sedikit ini. Jelaskah?
yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ilmu anugerah. Ya kan? Dan mendapat hasil daripada ilmu anugerah itu. Dan hasilnya sudah tentu akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Tapi syaratnya kena betul, macam kita belajar dari awal kan. Syaratnya kena betul. Jangan menipu guru. Jangan menipu Allah. Jangan menipu Rasulullah. Jangan menipu guru. Jangan menipu diri sendiri. Nah, begitu antaranya. Kan? Untuk kita mencapai kesempurnaan ubudiyah itu. Karena syarat besarnya adalah sempurna ubudiyah. Gitu. Okey. Kemudian kata Syekh, wahai hamba. Nah, kenapa wahai hamba di sini? Wahai hamba Allah. Kan? Kalau ikut teksnya, ya ibad. Teks Arabnya, ya ibad. Kan? Ya ibadallah. Ya ibad bilang. Wahai hamba. Jadi diterjemahkan dengan hamba. Jadi kita faham, wahai hamba, ai hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, siapa hamba Allah kita kan? Betulkah? Sedarkah kita yang kita ini hamba Allah Subhanahu wa ta'ala? Nah, jika kita sedar, berarti kita adalah orang yang sedar diri. Gitu kan? Nah, banyak lagi manusia yang tidak sedar diri. Nah, karena mereka tidak sedar diri itu, terus-terus mereka menjadi fasik, terus-terus menjadi nifak. Bahkan ada yang terus-terus menjadi kafir dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena tidak sedar diri. Jelaskan? Nah, mudah-mudahan kita termasuk orang yang sedar diri terus sampai mati. Ketika makan pun kita sedar diri, ya Allah, hari ini direzekikan kepada kita. Nah, penuh dengan kesedaran. Kalau dalam teks moden, ada teks modernnya, ulid baca Robert Frege, Profesor Robert Frege. Profesor Ragat, nama Islamnya adalah Ragat Frege. Nama Islamnya. Ya, dia bukan menulis dengan istilah sedar diri. Istilah yang ditulisnya adalah merasa kehadiran. Am I right? Am I right, my dear? Do you read the book? Merasakan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu istilah yang dipakai oleh Ragat Frege, seorang ahli psikologis berbangsa Amerika, orang putih. Apabila dia mengkaji tasawuf, ilmu tasawuf, nah salah satu yang dikajinya adalah Fathur Rabbani. Selain daripada Mishkatul Anwar Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dan beberapa teks lain, nah akhirnya dia masuk Islam. Dan dia menjadi orang yang mengatakan, antara orang moden, mengatakan bahawa Barat meminjam Islam, membangunkan psikologi. Nah, berarti kalau begitu Islam sudah ada strukturnya. Belajar kasih betul saja. Kan? Nah, wahai hamba Allah. Jadi, penuh sedar kita. Penuh sedar. Jangan kita tidak sedar, Pak. Manusia hari ini tidak sedar. Bahkan ada yang jaga dalam tidak sedar. Nah, dia jaga, Pak. Celik saja biji matanya. Tengok itu, tengok ini. Tapi dia tidak sedar. Kan? Nah, kita mau menjadi hamba yang jaga kah, tidur kah, sedar. Nah, kita mau jadi hamba yang begitu. Jelas? Katanya, peliharalah ketakwaanmu. Peliharalah, jagalah ketakwaanmu. Nah, datang dengan perkataan ketakwaan. Kata dasarnya adalah takwa. Nah, takwa itu apa sekarang? Belajar sudah kamu orang semua. Kalau mau tanya siapa ini? Tanya siapa umum begitu, semua tunduk saja. Kecuali Mizi saja, dia bangun begitu. Terbeliak biji matanya. Itu kelebihan Bang Mizi kita. Sebab dia tahu takwa itu apa. Itu kan Mizi kan? Ya. Sebab itu dia terbeliak. Yang lain boleh tanya takwa itu apa? Terus begitu. Sila jawab apa? Takwa itu apa sila?
Ha? Apa? Orang yang bagus, Pak. Tapi belum boleh menikah, Sila. Sebab kau bikin kari pakai sup. Mana boleh begitu, Pak? Kari tidak boleh pakai sup. Okey. Orang takwa adalah orang yang mempunyai, istilah mudahnya, mempunyai 9 sifat ruhaniyah. Nah, kita belajar semua orang belajar sudah itu. Jangan sampai blur begitu kan, kita belajar semua. Jadi ahli takwa, kemudian disebut ahli takwa adalah orang yang ada padanya 9 sifat ruhaniyah. Nah, 9 sifat ruhaniyah itu Kiai Anjung, ingatkah kau? Malam ini dia pakai baju kiai lagi. Waduh. Kasih pinjam Anjung kopiah itu. Mang Arif. Esok kasih pinjam Anjung. Handsome Anjung pakai macam tu. Nah, jadi peliharalah ketakwaanmu, artinya apa sekarang? Nah, belajar dari, walaupun kita tidak belajar mantik secara khusus, tetapi kita belajar penggunaan mantik. Nah, berarti majasnya. Peliharalah ketakwaanmu, anggap saja pelihara ketakwaanmu itu adalah majas. Nah, maksudnya apa? Maksud tersiratnya apa? Mizi? Nah, majasnya adalah peliharalah ketakwaanmu. Anggap ini sebagai majas ya. Nah, maksud tersiratnya apa? Bertakwa itu, ini perkataan kita sedang pakai sekarang ini. Nah, kalau bertakwa itu, apa itu bertakwa? Kau akan ulang-ulang saja kan? Nah, tidak selesai. Bukan, peliharalah ketakwaanmu, artinya peliharalah 9 sifatmu, sifat rohaniamu itu. Kamu orang ni, itu gue geram. Peliharalah 9 sifat rohaniamu itu, paham ke Faz? Nah, sekarang kau bilang 9 sifat itu. Kau yang paham, orang lain tidak paham. Saham naik bencana. Tidak tutup bercampur-campur lagi. Nah, itu maksudnya, Makil. Pelihara taubatmu, pelihara syukurmu, pelihara 9 itu kan, semuanya 9 kan. Nah, pelihara ke-9-9-nya itu. Pelihara artinya apa? Jaga. Ya kan? Paham, Jul? Nah, mudah saja, Pak. Nah, hari ini kita menjaga taubat kita. Sebab itu, paling sikit 100 kan kita istighfar. Pas kan? Betul? Kau 100 ke setiap hari? Kenapa kau ketawa? Sila 100 kan setiap hari kan? Sambil nangis-nangis. Betul ke? Yang keluar hingus itu bukan kau menangis kerana taubat ke? Oh, bukan ke? Kemarin tengok keluar hingus. Nah, jadi kalau bukan, nah, tanda kita pelihara, artinya kita melakukannya. Betul kan? Menjaganya, artinya kita melakukan. Nah, jangan biar saja masa kita yang begitu banyak dan sebagainya. Sampai sambil masak pun kau boleh saja. Astaghfirullah Rabbal baraya. Nangis, air masuk dalam kuali itu. Kau tulang, air mata masuk. Nah, nanti kami makan nak kami makan yang kau masak itu. Nanti di depan Allah kami jawab, ini kami makan air mata. Taubatnya si Sila. Masya Allah. Paham tak sekarang? Paham tak? Nah,
peliharalah ketakwaanmu. Nah, artinya peliharalah 9 sifat itu. Supaya jangan dia terlepas dari diri kita. Gitu kan? Nah, jangan 9 sifat itu terlepas dari kita. Terlepas 9 sifat itu dari kita, nah mungkin kita terjun pertama-tamanya fasik. Lepas itu kita biar lagi terjun nifak. Biar lagi jatuh kafir kita di sana. Jelaskah? Kafir dengan makna apa? Yang kita bilang dalam maqamat. Allah menutup mata hati kita. Faham kah? Nah, kita takut itu. Jelas? Jadi justru itu peliharalah. Justru itu peliharalah ketakwaanmu. Nah, jagalah ketakwaanmu. Jadi kalau peliharalah ketakwaan, mau pelihara apa? Nah, sekarang kita jelaskan, pelihara itu. Jaga itu. Betul kan? Peliharalah kaedah-kaedah syarak. Peliharalah kaedah-kaedah syarak. Apa itu kaedah-kaedah syarak? Nah, belajar kita semua, sedar atau tidak sedar, itu adalah kaedah syarak. Hukum taklifi, hukum wad'i. Kemudian hukum taklifi itu ada 5. Wajib, sunat, makruh, haram, mubah. Nah, jaga keselok semua itu. Yang wajib jaga sebagai wajib. Yang sunat jaga sebagai sunat. Yang haram jaga sebagai haram. Yang makruh pun perlu kau jaga sebagai makruh. Gitu kan? Yang harus itu kau jaga secara harus. Nah, kesimpulannya, kau pelihara setiap kaedah-kaedah itu. Kan? Ini kau jaga yang sunat. Yang makruh pun kau jaga. Yang wajib kau... Yang makruh itu kau jaga bukan main, Mbak. Lepas makan nasi saja kau hilang, Mbak. Bagus saja kau jaganya. Barang pun kau simpan sampai Walid pun tidak tahu di mana letaknya, Pak. Tapi ku tahu sudah. Kan? Yang wajibnya kau tidurlah, biasa, nanti. Nah, jadi itu termasuk dalam meremeh-temehkan, termasuk di dalam meringan-ringankan. Nah, di sana terkesan kepada perkataan pelihara. Nah, kau tidak pelihara apa yang wajib itu sebagai wajib. Paham tak? Kau remeh-temehkan saja. Betul kan? Paham tak? Nah, para sahabat pernah menganjurkan soalan ini kepada Nabi. Para tabi'in mengajukan soalan ini kepada para ulama. Sehingga mereka menyimpulkan bahawa ambil hadis Nabi SAW tentang solat. Maksud menjaga solat itu ialah solat di dalam waktunya. Nah, sekarang kita tidak jaga waktu, Bang. Kita sebenarnya tidak menjaga solat. Soalnya begitu. Faham tak? Nah, itu termasuk Walid, Bang. Walid mengaku saja. Kita tidak menjaga solat. Kenapa? Kerana menjaga solat itu, termasuk menjaga solat itu adalah solat di awal waktu. Itu berdasarkan kepada hadis Nabi SAW. Nah, sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, kami ini orang yang solat. Nah, apa lagi yang tidak kena dengan solat?" Nabi SAW bilang, "Kau menjaga solat." Apa itu menjaga solat? Maka Nabi SAW jawab, kau salat dalam waktunya, awal waktunya. Bukan salat di ujung-ujung. Nah, kemudian para ulama, para tabi'in, para ulama daripada tabi'in, daripada tabi'in menyimpulkan maksud menjaga salat itu adalah kau menunggunya, bukan dia menunggu kau. Faham tak? Faham tak itu? Istilahnya itu. Para ulama menyimpulkan dari tabi'in, dari tabi'in, nah mereka menyimpulkan orang yang menjaga solat, kita bercakap atas nama menjaga solat, nanti kita kiaskan kepada hal yang lain. Nah, orang yang menjaga solat itu adalah orang yang menunggu untuk solat. Bukan solat menunggunya. Nah, Walid selalu saja solat tunggu Walid. Allah, ya Allah. Nah, kamu orang doa untuk Walid supaya Walid pun jadi bagus dalam hal solat. Macam mana doa untuk Walid?
Nah, kau berdoa nanti kau pun terdoa juga, insya-Allah, mudah-mudahan. Nah, kiaskan kepada hal yang lain. Kita menjaga yang wajib. Aurat itu kan wajib. Nah, jaga bukan ketika di sini saja. Nanti kau pulang, Lina. Kau pulang di tempat kau, kawan-kawan kau datang, Lina, kenapa kau ni? Kita kan gadis moden. Yo, kita ikut Korea, Korea. Nah, kau pun terpengaruh saja. Kan? Sila, nak beringat, Mimi, kau terkejut kau boleh tanya. Tidak kan? Nak beringat, Mimi, ya. Nah, anakku Mimi apa aku tidak tahu namamu. Aku tahu Mimi saja. Besok aku beli rebung, kau masak rebung, Mimi? Jadi peliharalah kaedah-kaedah syarak itu maksudnya. Jadi wali tidak perlu penjelasan yang lebih luas ya. Rasanya kamu orang nampak semua sudah. Kan? Yang haram, jaga secara haram. Bukan jaga berarti kau buat. Nah, kau jauhkan diri kau daripada yang haram. Nah, begitu, Antaranya apa? Tengok orang perempuan. Jangan kau tengok-tengok, Kau tengok saja. Dari kepalanya sampai kakinya. Kau tengok apa? Kau mau tengok apa, bangkil? Yang besar-besar. Kau mau tengok yang besar-besar? Masya Allah. Nah, itulah bangkil. Jadi besok tengok saja kita tunduk bangkil, Jangan tengok sudah, biar Okey, pelihara. Nah, semuanya berdiri dengan kita menjaga. Kan? Syariat itu berdiri dengan kita menjaganya. Nah, pelihara, jaga sama saja maknanya. Okey? Yang sunat itu kita pelihara secara sunat. Jangan kita pelihara yang sunat lebih daripada yang wajib misalnya. Kan? Yang wajib pun kita tidak jaga, nah yang sunat kita mau jaga lebih-lebih. Amboi. Nah, itu termasuk dalam konteks kita tidak memelihara kaedah syarak. Nah, terkait dengan hukum taklifi itu adalah hukum wad'i. Yang kita bilang tadi masa, keadaan dan sebagainya. Nah, itu kita perlu pelihara juga, Faham ke? Nah, okey. Peliharalah semangat untuk selalu melawan gejolak hawa nafsu. Nah, termasuk kita perlu pelihara, perlu jaga adalah semangat, spirit. Semangat itu apa? Nah, kita baru saja belajar dalam Futuhul Ghaib. Semangat itu terkait dengan rasa dan perasaan. Nah, peliharalah semangat, rasa dan perasaan untuk selalu melawan gejolak hawa nafsu. Nah, kita akan ada dua perasaan, pada dasarnya. Perasaan baik dan perasaan buruk. Ini adalah tabi'i. Semua manusia datang dengan begitu sifatnya. Dia ada positif vs negatif. Ini kita bercakap tentang perasaan. Rasa dan perasaan. Setiap orang dalam satu diri. Nah, boleh kita katakan Walid, ada perasaan positif, ada perasaan negatif. Ada rasa dan perasaan positif, ada rasa dan perasaan negatif. Nah, ketika kita berdepan dengan hal ini, contoh, suka tengok perempuan yang cantik-cantik, dia datang, macam Makil bilang tadi, suka tengok yang besar-besar begitu kan. Kan? Nah, itu mungkin negatif. Dalam masa yang sama, ada positifnya. Jangan, ini berdosa, kau nanti, Nah, rasa itu ada kan? Nah, jadi kita belajar untuk menguatkan yang ini dan melemahkan yang ini. Paham tak? Itu kaedahnya. Ada kaedahnya itu. Jadi, kita menguatkan yang positif dan melemahkan yang negatif. Jadi, bila dia bilang di sini, nanti dia belajar. Dia mengajar kita di depan. Ada di depannya. Macam mana kaedah-kaedah cuma dia ajar di depan. Jadi, kita sebut dulu, peliharalah semangat rasa dan perasaan untuk selalu melawan gejolak hawa nafsu. Nah, yang ini. Jaga yang ini. Kerana apabila kita ada hawa nafsu yang negatif, contoh mau lihat orang yang besar-besar itu tadi, nah, dalam masa yang sama akan ada positifnya. Jangan, jangan. Nanti kau begitu, nanti kau begini misalnya. Nah, kita pelihara yang ini. Paham tak? Karena ini bilang semangat itu tadi.
Nampak kan? Jadi kita perlu belajar tekniknya macam mana mau jaga. Sudah bangkit. Kita sedar ya. Kita sudah berdepan dengan sabda Nabi SAW dan peringatan daripada para salafus saleh, orang-orang saleh. Dalam hal ubudiyah, ketika kita keseorangan, lebih kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kita berada di dalam keramaian. Faham kan? Faham ayatnya? Ketika kita bersendirian, kita perlu lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kita berada di dalam keramaian. Seperti ini. Paham tak? No. Sekarang kita terbalik. Ketika kita berada dalam keramaian, kita takut saja. Astagfirullah. Ketika kita sorang-sorang, nah kita buka telefon. Tengok saja orang-orang yang miskin-miskin itu. Miskin kan dia Mizi kan? Tidak cukup baju. Kan Jul kan? Miskin bah, baju pun tiada. Pakai bikini saja. Kan manggil kan? Miskin kan dia kan? Oh iya buat kau. Orang perempuan bersama juga bah. Sadu. Badannya ketul-ketul, badan 4, ada 6. Kan? Nah, ketika depan orang, astagfirullah. Bagus bang. Ketika dia sorang-sorang, nah dia mula merepet-repet, merapu saja, mengkhayalkan yang bukan-bukan, kan? Nah, Allah ya Allah. Sila kau selalu khayal apa? Kau pun berkhayal juga, Pak. Walid tahu kau suka berkhayal juga, Pak. Ha? Walid terasa kau khayalkan kau mau jadi fairy tale kan? Tapi kau tidak sesuai jadi fairy tale, Pak. Fairy tale biar fast saja jadi. Terbang dia masuk dalam kuali, Pak. Tengok. Okey. Faham ke sana? Faham ke? Nah, semangat itu perlu dijaga. Nah, mudah-mudahan kita semua ya, Walid bilang kita semua, dengan Walid berdoa, Walid mohon, termasuk Walid, bah. Mudah-mudahan kita semua orang yang ada semangat ini. Ada semangat untuk selalu melawan gejolak hawa nafsu. Gejolak artinya gelora. Gejolak ai gelora. Nah, kita selalu menggunakan istilah gelora. Bergelora saja nafsu kita kan. Macam-macam bentuknya, Pak. Okey. Jadi peliharalah semangat untuk selalu melawan gejolak hawa nafsu. Gejolak ai gelora hawa nafsu. Yang mana kita sedar bahawa inna nafsa la ammarakum bisu. Nafsu ini sebenarnya mengajak kita kepada kejahatan saja. Yang mengajak kepada fitrah itu adalah fitrah. Walaupun kemudian datangnya dengan nafsu sekali begitu kan. Itu. Syaitan begitu juga, Pak. Pelihara semangat kita untuk selalu melawan syaitan. Syaitan artinya peribadi buruk pada diri kita. Peribadi yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, selalu bersemangat. Kita bukan datang dengan bagus, Pak. Datang hantu semuanya. Itu kan misalnya kan. Nah, kita lawan, Pak, supaya kita tidak terus menjadi hantu. Nah, itu kiasan bahasanya. Tamizi, nah mungkin kita datang setahun dulu hantu, Pak, aku. Walaupun datang dengan berserban. Nah, Mizi datang dulu berserban, Pak, dia mula-mula. Kau orang tahu kah? Bagus saja. Kontrol saja. Jangan sampai pecah lubang, Pak. Jadi boleh tengok, wah, budak-budak ini bagus-bagus semua. Tertib saja. 3 bulan kemudian baru nampak dia punya bayang hantunya. Nah, boleh tahu semua, Pak. Sebelum kamu orang datang rekod, kamu orang yang datang dulu, Jol. Kan? Jadi ku tahu bah siapa yang hantu, siapa yang itu, siapa yang ini, sangkut apa. Jadi ku tahu semuanya.
Siapa yang tidur kuat tidur, siapa yang nyanyi kuat, semua aku tahu bah. Jadi ada karakter-karakter, kan? Kalau kita belajar sudah syaitan itu adalah sifat kepribadian. Nah, di sana ada pribadi-pribadi yang tidak bagus, begitu maksudnya. Kan? Nah, kita lawan. Jangan biar dia menguasai diri kita terus. Gitu. Faham kan Sila? Nah, kalau dulu Sila kuat tidur, sekarang jangan kurangkan tidur. Banyak berzikir, gitu kan? Nah, seperti sekarang. Sekarang Sila kuat berzikir, alhamdulillah. Jam 2 pagi dengar saja dia la ilaha illallah, la ilaha. Cuma jangan kuat sangat Sila ya. Gitu. Kau ketawa Mizi. Dan katanya, begitu juga termasuk pelihara semangat untuk selalu melawan gejolak hawa nafsu syaitan dan handai taulan yang jahat. Handai taulan artinya orang yang dekat denganmu tapi jahat. Orang yang dekat dengan kita mungkin, tapi ada bahayanya. Apa? Kejahatan. Apa? Nah, mengajak saja dia kita kepada maksiat. Diajak-ajaknya kita. Ataupun digodanya kita. Ataupun apa? Kan? Kepada sesuatu yang bercanggah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu handai taulan artinya orang yang terdekat. Tetapi mempunyai kejahatan. Adakah orang seperti ini? Ada, Pak. Ajak pergi simat lah. Ajak pergi Central Square lah. Ajak ronda-ronda Taman Jubli lah, tengok pondan. Aku tahu bah semua ini. Nah, jangan bah. Nak berdakwah. Kita mengaji dah. Kalau nak berdakwah kena baca kitab Futhul Ghaib. Futhul Ghaib syarahan ke berapa kita belajar kemarin? 33. Futhul Ghaib syarahan 33. Kena belajar syarahan itu. Baru kita boleh buat kerja. Kalau tidak kita yang nanti rosak. Nah, mudah-mudahan Allah SWT memberi pertolongan kepada kita. Kuat semangat kita melawan gelora nafsu syaitan dan handai taulan yang jahat. Karena handai taulan ini dia lazimnya memberi pengaruh, gitu kan? Dia membawa pengaruh, kan? Jadi pengaruh itu yang bahaya. Kalau sampai pengaruh itu nantinya sampai merusakkan hubungan kita dengan Allah, nah di sana kita perlu tinggal, Pak. Itu maksudnya. Oke. Seorang mukmin sentiasa berperang dengan mereka. Seorang mukmin. Nah, kita orang mukmin kan? Seorang mukmin sentiasa berperang dengan mereka. Siapa mereka? Itu yang kita bilang tadi. Hawa nafsu, syaitan, dan handai taulan yang jahat. Nah, sentiasa berperang dengan maksud yang lebih apa ya? Lebih munasabah adalah bercanggah. Jadi seorang mukmin sentiasa bercanggah dengan hawa nafsunya. Sentiasa bercanggah dengan syaitan. Sentiasa bercanggah dengan handai taulan yang jahat. Nah, itu maksud mudah. Dan dalam memerangi itu, dalam memerangi ai bercanggah itu, topi wajahnya sentiasa berada di atas kepalanya. Topi wajahnya. Itu majaz. Itu kiasan. Apa itu topi wajahnya? Siapa boleh tangkap? Ilmu sentiasa ada di atas kepalanya. Kepalanya menjunjung ilmu. Sebagian ulama menafsirkan ayat ini dengan akalnya. Sentiasa terikat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, begitu. Topi wajahnya sentiasa berada di atas kepalanya. Berarti ilmu. Dia ada ilmu pengetahuan yang menegah hal itu. Kan? Atau tafsiran lain, akalnya sentiasa berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Pedangnya sentiasa terhunus. Nah, sekarang pedangnya. Apa pedangnya?
Pedangnya adalah majaz kepada tauhid, majaz kepada akidah yang benar. Dan punggung kudanya tidak akan pernah terlepas daripada tempat duduknya. Tempat duduk. Punggung kudanya. Punggung kuda itu majaz. Majaz kepada tempat yang baik. Nah, seperti kita sekarang berada di tempat yang baik. Bukan karaoke. Bukan funfair. Bukan pasar malam. Bukan mall. Tempat kita ini tempat yang baik, tempat mempelajari ilmu untuk memperbaiki diri kita, nah begitu kan? Nah, kita tetap di posisi kita. Faham tak? Nah, itu maksud punggung kudanya, majaz daripada tempat duduk kita. Tidak pernah terlepas daripada tempat duduk. Nah, punggung kudanya kita tidak pernah terlepas daripada tempat duduk. Nah, kita berada di sini, belajar di sini, jaga tempat ini. Faham tak? Nah, itu maksudnya. Ni kau tidak mau berada di sini, kau mau berada di pasar malam, kau mau berada di karaoke, kau mau berada di mall, kau mau berada di tempat-tempat yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Misalnya. Faham tak? Ia tidur sebagaimana tidurnya satu kaum. Nah, sama saja keadaan yang lain. Ia tidur seperti mana tidurnya satu kaum. Sama. Kan? Mana ada tidur yang berbeza. Yang berbeza itu keadaan tidur. Adapun tidur sama saja kan. Nah, kita tidur seperti gini. Bukan keadaan maksudnya. Rantau tidur macam ini. Jul tidur macam itu. Begitukah? Tidur itu kan sama saja kan? Nah, yang berbezanya Rantau tidur berdengkur. Jul tidur lagi kuat berdengkur misalnya. Nah, misalnya begitu. Kan? Itu keadaan tidur. Paham tak? Hakikatnya tidur itu adalah sama. Boleh faham tak? Nah, jadi itu dia bilang ni, ia tidur sebagaimana tidur suatu kaum. Biasa saja. Makan sebagaimana umumnya mereka makan. Makan pun sama saja. Ia mengalahkan pembicaraan. Ia mengalahkan pembicaraan. Ia mengalahkan pembicaraan, tetapi dia mempunyai kekuatan untuk mematikan hujjah. Ia mengalahkan pembicaraan, artinya kekuatan mematikan hujjah, dan memilih bersikap bisu sebagai budayanya. Bahkan dia lebih banyak berdiam. Ya kan? Ia memilih bersikap bisu, nah itu berdiam. Sebagai budayanya. Sebagai budayanya arti sebagai fenomena dirinya. Jadi dia tidak suka bercakap banyak, kosong, buang masa dan sebagainya. Nah, lebih banyak dia berdiam saja. Padahal kalau dia bercakap pun, cakapnya itu adalah hujah-hujah ilmu yang boleh mematikan hujah apapun. Nah, kenapa terkait dengan hal ini? Nah, musannif kita, Syekh Mursyid kita, Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala, mau menggambarkan kepada kita sikap yang baik yang sepatutnya ada pada kita. Kan? Pada paragraf yang kita baca bermula daripada wahai hamba ini, nah itu semua adalah sikap-sikap yang bagus, sikap-sikap yang baik yang perlu ada kepada kita. Faham tak? Jadi kalau tiada manfaat, lebih baik kita diam lah, sembang mencerita merapu saja misalnya kan. Nah, kalau ada manfaat, nah teruskan. Okey. Kemudian katanya, hanya Allah yang mampu membuat mereka berkata-kata. Justru orang yang mempunyai sikap seperti kita bilang di atas ini. Hanya Allah yang mampu membuat mereka berkata-kata. Maksudnya apa? Maksudnya mereka akan berkata-kata sesuai dengan Allah dan Rasul. Yang tidak sesuai dengan Allah dan Rasul, maka mereka lebih memilih berdiam. Ayat termasuk yang kita bilang tadi, seorang mukmin. Ayatnya bermula dari situ. Kan? Seorang mukmin sentiasa berperang, gitu kan? Nah, termasuk seorang mukmin itu
Hanya Allah yang mampu membuat mereka berkata-kata. Artinya, mereka berkata-kata sesuatu yang sesuai dengan tuntutan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Jadi dia tidak bercakap perkara yang tidak senonoh, tidak sia-sia, yang sia-sia, yang tidak berfaedah, atau lebih tepat ialah yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Termasuk dalam soal bercakap. Dengan adakah cakap yang tidak menghubungkan kita dengan Allah? Ada bah. Banyak sangat, terlalu banyak. Cakap tentang fashion, cakap tentang color lipstick, tentang bedak. Jadi di mana yang menghubungkan kita dengan Allah? Nah, pun begitu, Islam itu tidak rigid. Faham tak? Islam itu tidak bersifat rigid, tidak bersifat kau terbelenggu begitu. Nah, sekiranya menghubungkanmu dengan Allah walaupun namanya bedak, silakan. Sekiranya menghubungkanmu dengan Allah sekalipun namanya lipstick, silakan. Adakah? Iya, bah, kenapa tidak? Ada kan, Fia? Adakah lipstick yang menghubungkanmu dengan Allah? Adakah bedak yang menghubungkanmu dengan Allah? Ha? Adakah tiada? Ada, bah, Fia. Kau pakai lipstick kasih cantik-cantik untuk suamimu, bah. Bukan untuk orang. Nah, itu tidak menghubungkanmu dengan Allah kah? Nah, di situ bah yang boleh bilang tadi, Islam tidak rigid. Nah, keterbukaan Islam terbuka bah. Cuma syaratnya perlu betul. Ya kan? Faham tak? Nah, kau jangan marah nanti kalau miramu merah saja mulutnya dalam rumah. Penuh pipi kiri kanannya bedak. Kanan kalau kuning, kiri kalau hitam bedaknya. Nah, kau jangan marah dia. Kerana dia berhias untukmu. Faham tak? Nah, begitu. Nah, ketika dia mau keluar dari rumah bersamamu, nah dia pun merah-merah. Jangan, bah. Gitu kan, manggil? Nah, aku kasih paham Bangkil Lina, kau ketawa kenapa? Nah, Bangkil mau menikah, sudah aku kasih paham dia dulu. Okey. Takdir Allah akan membuat mereka berkata-kata. Nah, seorang mukmin yang tidak bercakap mereka melainkan sesuatu yang sesuai dengan Allah dan Rasul. Nah, takdir Allah, takdir itu kan padang kehidupan. Nah, ketika dia berada di dalam padang kehidupan ini, akan padang kehidupan, takdir Allah akan membuat mereka berkata-kata. Nah, mereka berkata-kata nantinya sejajar, sesuai dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Digerakkannya organ bicara mereka di dunia. Ini semua berdasar bahasa majaz ini. Allah digerakkannya Allah. Allah menggerakkan organ bicara mereka di dunia. Jadi Allah yang menggerakkan lidah mereka berbicara. Maka kerana itu, perbicaraan mereka, bukan perbicaraan, pembicaraan mereka sejajar dengan Allah dan Rasul. Nah, itu termasuk dalam penjagaan Allah, peliharaan Allah. Sampai-sampai apa yang mereka cakap itu menjadi ilmu. Apa mereka cakap itu menghubungkan mereka dengan Allah dan menghubungkan orang lain dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Sebagaimana Allah juga dapat membuat seluruh anggota badan manusia itu mampu berbicara kelak di hari perhitungan. Nah, ini terkait dengan tauhid ya, tetapi dasarnya adalah Allah menggerakkan lidah si mukmin yang terkait dengan apa yang kita bilang tadi, berbicara sejajar sesuai dengan Allah dan sesuai dengan Nabi, sesuai dengan Rasul, kan? Sesuai dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, poinnya di sana ialah Allah menggerakkan, ya kan? Jadi dalam arti kata yang mudah, manusia ini kan tidak punya daya dan upaya. Tapi apabila kita melakukan kebaikan dengan lidah kita, nah berarti Allah yang menggerakkan. Betul kan? Masya Allah, syukur kepada Allah.
Nah, daripada lidah kita ini berbicara sesuatu yang lara, yang sia-sia, yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dari sudut seorang mukmin itu menjadi penjagaannya, itu menjadi peliharaannya, paham tak? Dari sudut si mukmin, dari sudut proses seorang mukmin, nah dia sangat menjaga itu supaya cakapnya tidak lara, cakapnya tidak sia-sia, cakapnya menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu maksud mudah. Faham tak? Sebagaimana Allah juga dapat membuat seluruh anggota badan manusia itu mampu berbicara kelak di hari perhitungan. Jadi maksud musannif kita, nah Allah yang menggerakkan lidah berbicara. Seperti nanti di akhirat Allah akan berbicara dengan anggota badan kita yang lain, bukan dengan lidah kita. Itu kita baca di dalam surah Yasin. Dengan macam mana bunyinya? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hari di mana Allah akan bercakap dengan, hari di mana kami, kata Allah, akan bercakap dengan tangan mereka. Nah, ini berarti Allah boleh menggerakkan tangan untuk bercakap. Apa pelik jika Allah menggerakkan lidah seorang mukmin untuk bercakap? Begitu kan? Nah, kalau tangan yang tidak punya mulut pun akan bercakap di depan Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah boleh menggerakkannya, maka sama saja untuk si mukmin, untuk seorang mukmin yang Allah pelihara, yang Allah jaga, maka Allah boleh menggerakkan lidahnya untuk berkata sesuatu sesuai dengan Allah dan Rasul dan menghubungkan mereka kepada kebaikan-kebaikan. Jelas kan? Sebab itu boleh bilang tadi di sini ada unsur tauhid, ada elemen tauhid di situ. Dan kita mau yang itu. Kita mau Allah pelihara tutur kita. Kita harap Allah memelihara, menjaga tutur kita. Bukan saja perbuatan tingkah laku kita yang lain, termasuk tutur kita. Allah pelihara, kan? Daripada kita ni banyak sia-sia, satu hari ada 24 jam. Tolak tidur, tolak apa ada 8 jam. 8 jam itu penuh dengan sia-sia. Tidak rugikah kita? Kan ini kan? Tidur makan semua. Ada 8 jam saja kalau kita kirakan untuk kita melakukan proses hubungan dengan Allah SWT. Nah, 8 jam itu penuh dengan sia-sia. Rugi kita. Rugi. Sebab itu banyak manusia bangun di depan Allah, dia rasa rugi. Dan terkait ruginya itu adalah masa. Jadi banyak manusia menyesal di depan Allah SWT atas masa yang berlalu tanpa berhubung dengan Allah SWT. Allah, ya Allah. Mudah-mudahan Allah ampunkan kita. Okey. Kerana Allah memberi kemampuan kepada mereka untuk berkata-kata. Nah, terkait dengan di hari perhitungan nanti tangan yang akan berkata-kata. Kenapa? Kerana Allah memberi kemampuan kepada mereka untuk berkata-kata. Allah memberi kemampuan kepada tangan untuk berkata-kata. Allah memberi kemampuan kepada kaki untuk berkata-kata. Begitu juga hal-hal yang lain. Nah, termasuk benda mati pada kita di dunia. Allah boleh memberikan kemampuan untuk benda mati itu berkata-kata di depan Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat kelak. Nah, kalau demikian, apa pelik Allah Subhanahu wa taala memberikan keupayaan kemampuan kepada seorang mukmin untuk berkata-kata dan kata-katanya itu menghubungkannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, itu. Kau bilang, sebagaimana dia juga mampu membuat benda-benda padat. Nah, tadi kita sebut. Sebagaimana dia ai Allah. Sebagaimana dia ai Allah juga mampu membuat benda-benda padat. Dalam bahasa Arab bilang jamadat. Benda padat, benda padu. Macam besi, macam kayu, macam batu. Nah, itu jamadat. Yang lain, mampu berkata-kata. Allah juga menjadikan batu, kayu, besi mampu berkata-kata. Nah, apa pelik kalau Allah mau menjadikan seorang mukmin itu tidak berkata-kata, melainkan sesuatu yang menghubungkannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah?
Kerana diciptakannya bagi mereka suatu alat yang membolehkan mereka berkata-kata. Sebab Allah menciptakan bagi batu, kayu, jamadat itu tadi alat yang membolehkan mereka berkata-kata. Ini tidak pelik, bah. Batu bercakap dengan Nabi. Padahal batu itu jamadat, kan? Nah, pokok kurma mati sudah dia bercakap dengan baginda Rasulullah, baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Menjawab salam Nabi dan sebagainya. Nah, ini semua yang kita bilang tadi, secara majasnya, jika Allah boleh melakukan itu, maka apa pelik kalau Allah melakukan kepada si mukmin tidak berkata-kata, melainkan sesuatu yang menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita mau yang itu. Kalau kamu orang tanya Walid, Walid mau yang itu. Sekalipun Walid perlu berdiam, iya. Sekalipun Walid perlu berdiam. Karena sekarang Walid ke arah mau diam saja sikit hari lagi. Membuat pondok di ujung sana sorang-sorang. Kalau saya mampu dengan kera-kera di ujung sana saja. Selebihnya mau diam saja. Bolehkah? Nah, mudah-mudahan, Pak. Daripada banyak cakap-cakap yang sia-sia saja, kan? Nah, diam saja. Bolehkah panggil? Nah, sikit hari kalau kau mau cakap dengan Walid, mau di sana apa kau perlu datang? Penjuru sana. Begitukah caranya? Allah. Okey. Maka mereka mampu berkata-kata. Demikianlah. Maka batu mampu berkata-kata. Mereka di situ adalah mereka itu merujuk kepada hal yang disebutkan tadi, jamadat, batu, kayu, dengan benda-benda yang padu, besi, nah mampu berkata-kata dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maka demikian juga kita mudah-mudahan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Apabila dia menghendaki mereka untuk melakukan sesuatu, maka dia akan menciptakan persediaan bagi mereka untuk mencapai sesuatu itu. Nah, itu lazim bagi Allah. Dalam ilmu tentang Allah, Allah tidak akan menciptakan sesuatu melainkan Allah menciptakan sebab, Allah menciptakan musabab. Nah, itu dia punya teks tauhidnya, begitu kan? Allah tidak menjadikan sesuatu sebab melainkan Allah menjadikan musababnya. Allah tidak menjadikan musabab melainkan Allah jadikan sebabnya. Itu kan? Nah, mati mesti ada sebabnya. Tidak ada mati yang tidak ada sebab. Demikianlah hal-hal yang lain. Kiaskan saja. Ya kan? Termasuk Allah jadikan kita ada sebabnya, bukan semata-mata menjadikan. Jelas kan? Nah, Allah menjadikan alam ini pun ada sebabnya, bukan semata-mata menjadikan alam ini. Bahkan apapun yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala mempunyai sebab. Nah, begitu. Jadi di sini bilang apa? Apabila dia menghendaki mereka untuk melakukan sesuatu, maka dia akan menciptakan persediaan bagi mereka untuk mencapai sesuatu itu. Nah, Allah ciptakan, Allah jadikan apa yang namanya iman, Islam, ihsan. Nah, Allah menjadikan kita untuk mencapai iman, Islam, ihsan itu, maka Allah memberikan kepada kita persediaan. Nah, apa persediaannya? Akalmu, hatimu. Itu secara ringkas. Ya kan? Nah, jika Allah tidak memberi kita persediaan akal dan hati, mana mungkin kita mampu mencapai apa yang namanya iman, apa yang namanya Islam, apa yang namanya ihsan. Bahkan mungkin kita saja jadi seperti orang fasik, orang munafik, orang kafir. Sama saja, Pak. Ya kan? Nah, Allah menjadikan kita punya akal, punya hati yang bagus. Sebagai persediaan. Nah, persediaan itu mungkin alat. Satu sisi kita bilang alat. Ya kan? Untuk mencapai hubungan yang bagus, yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada tafsiran mengatakan persediaan itu adalah persediaan ilmu. Jadi akal, hati, sisi lain persediaan ilmu. Nah, ilmu itu juga termasuk persediaan. Nah, kan? Okey. Dia berkehendak agar orang yang tampil untuk menyampaikan berita tidak gembira dan berita gembira kepada manusia dengan yang tidak terpatahkan. Ini terkait dengan Nabi. Dia berkehendak, dia ay Allah. Dia ay Allah berkehendak, ay menghendaki agar orang yang tampil menyampaikan berita gembira dan berita tidak gembira dan berita gembira kepada manusia. Artinya menyampaikan risalah agama. Kemarin kita belajar itu. Dalam kitab Futuhul Ghaib. Kita belajar tentang tanggungjawab kita.
Itu kan? Niyabatan anin nubuwah an hirasatid din wa siyasatid dunyabi. Itu yang kita belajar kemarin. Nah itu bah. Dia, ay Allah, berkehendak, menghendaki agar ada orang yang tampil. Agar ada orang. Siapa orangnya? Kita bah. Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Agar ada orang yang tampil untuk menyampaikan berita gembira, berita tidak gembira, nazir. Dan berita gembira, basyir. Basyiran wa nazira. Itu Al-Quran. Ya kan? Al-Quran yang bilang begitu. Nah, basyiran wa nazira merupakan merupakan metodologi. Apa itu metodologi? Kaedah atau cara yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan semua rasul-rasul. Kan? Dalam menyampaikan risalah agama kepada umat. Nah, jadi dia, ay Allah, berkehendak, menghendaki, mahu agar ada orang, siapa kita? Kita sebenarnya. Tampil untuk menyampaikan berita gembira, berita tidak gembira, nazir, dan berita gembira, basyir, yang kita bilang metode Al-Quran itu, kepada manusia, kepada orang lain. Dengan yang tidak terpatahkan, maksudnya dengan hujjah yang benar. Dengan yang tidak terpatahkan, ay hujjah yang benar. Sehingga para nabi dan rasul itu boleh berbicara. Nah, sampai-sampai para nabi, rasul itu boleh berbicara dan berhadapan dengan mereka. Para nabi, para rasul berhadapan dengan semua manusia. Pelbagai manusia. Berbagai-bagai ragam manusia. Yang zalim, yang kejam dan sebagainya. Nah, semua para nabi, para rasul boleh menyampaikan risalah Allah subhanahu wa ta'ala kepada seluruh umat manusia. Betul kan? Nah, jadi terkait apa yang kita baca ini? Terkait dengan Allah yang menggerakkan lidah si mukmin itu tadi. Jadi kesimpulannya apa? Nah, kita mau itu. Kita mau lidah kita tidak berbicara sesuatu yang sia-sia, yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Yang kita mau, lidah kita berbicara. Antaranya kita belajar kemarin dalam Futhul Ghaib, mengajak manusia kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, itu yang kita mau. Paham tak? Dengan apa? Dengan, kalau di sini bilang, dengan yang tidak terpatahkan. Berarti dengan hujah yang benar. Yang tidak boleh disanggah. Nah, begitu kan? Kita mau yang itu. Allah, ya Allah. Jadi apabila kita baca kitab ini, kemudian kita merujuk pula kepada Futhul Ghaib, jadi seiring saja di sana sudah. Dengan, nah, kepada yang tidak mengikut Futhul Ghaib, syarahan ke-30 bermula daripada 31, 32, 33 terkait semua itu. Nah, sila dapatkan, sila rujuk kepada mereka yang mengikuti pengajian supaya tidak putus sanadnya. Tengok video pun ada. Okey. Okey, kemudian kata musannif, kita berhenti di situ dan kita sambung nantinya apabila Allah Subhanahu wa taala mewafatkan para nabi. Wallahu a'lamu bishawabihi atau kama qala. Jadi Walid kasih tahu kamu orang sudah. Kitab apapun nantinya dia akan mengembangkan kita punya Asasul Usul dan Fathur Rahman. Mungkin istilahnya berbeza sikit, ibaratnya nanti lebih sikit dan sebagainya kan. Tapi tetap berdasarkan kepada Asasul Usul dan Fathur Rahman. Sebab itu Walid kasih tahu kamu orang, kasih ingat.